Nɛr malä kɛ nhiam kä nɛy tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyiɛk kä Nuɔr Online TV, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ lɛr in kɔn in ka liŋ ni ciaŋ, la kɔn a thiec ni ɣöö mi cia ba kɛ mal, kiɛ cia but kɛ mal, kiɛ cia thiaŋ kɛ mal. Kɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuɔr Online TV channel, dee ji̱n subscribe, kiɛ dee ja nyuak bä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam banɛ ruac kɛ min ci tuɔɔk rɛy wec kä Iran. Kɔr gua̱a̱th pay wee, ci kɔn lat ɛn ɣöö tëëkɛ rɛy nhial mi ci pɛn, rɛy nhial mi ci pɛn. Kä Ramadan ci pɛn thi̱n ɛ kuäär Iran. President diɛn cɔal Ibrahim Raisi kɛnɛ ram mi mɔ la MP, wun mi cɔal i̱ FM Hussein Amirabdollahian, cir mi kɛnɛ rɔ yi pɛn ɔnɛ kä cikɛ li̱w, ce̱tkɛ ruacdan ca lat kɛn jäl kɛn kɛ helicopter. So, nɔmɔ mɛ nhiam mɛ di yɛ liŋ kɔ, cir mi kɛl kä ji̱ Israel kä wut ɛmɛ, la ji̱ Israel la ka kuth ni ciaŋ, kä la ka lɛ dee jek. So, ɛn tämɛ ci rɛy nhial cɛ pɛn cɛ li̱w, jɛn dan yɛn kɛ nhiam kɛn ram dan lɛ MP, kä kɛn diaal kɛn i̱ buɔ̱m buɔ̱m lɔŋ rɛy wec kä Iran ti kua̱r ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi dan kɛn kɔn lat ɣöö i̱ cɛ li̱w duni ɣän tämɛ ci yiëëdɛ cɛ jiɛn kiɛ cɛ li̱w rɛy nhial mɔ. Gua̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ South Sudan. Banɛ ruac kɛ kui̱ kua̱r ɛn dan in ca woc. Kɛ nhiam dee ra thiec kɛ ŋu mi ci tuɔɔk kä Salva Kiir Mayardit mi woc ɛ ram mi cuŋ kɛn kɛɛl ɔ. Doctor Manytuil, ŋu mi woc kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kä jɛn ɛ kuäär mi di̱i̱t ɛn Doctor Manytuil, ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn jɛn ɛ governor kiɛ kuäär Unity State. Ŋu mi woc kɛ jɛ, kä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ mi ca gua̱a̱dɛ ca jɛ moc kɛ wut dɔ̱diɛn. Tëëkɛ ram dɔ̱diɛn ca lath gua̱a̱dɛ ɛn Doctor Manytuil, ca wut dɔ̱diɛn mi cɔal kɛ Riɛk Biɛm Tɔp ca jɛ lath gua̱a̱dɛ. Riɛk Biɛm Tɔp, ram kɛl mi bum bum bä, mi la kuäär, jɛ ram dan ca lath gua̱a̱ Doctor Manytuil, la kuäär ɛn tämɛ. Ɛn Doctor Manytuil jɛn ɛ kuäär ni wal, wëë ɛ la cɛ kɛ jɛn ruɔ̱n mɛ tämɛ tëëkɛ run 11, ɛ la run 11 tëë kuäär kä. Ni kɛ ruɔ̱n 2017 na rɛy wec kä South Sudan. Cu gua̱a̱th Taban Deng Gai cu jɛ kan, cu jɛn ɛ governor rɛy wec kä Unity State. Kɛn run diaal a ti jɛn kuäär kä mɔ, näŋ na rɔ̱diɛn rɛy wec kä Unity State, li̱w na ni ciaŋ rɛy wec kä Unity State, jɛ la governor run, ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn wä tëë ko̱r ŋuan luni ca lat wä ci tuɔɔk kɛ kui̱dɛ kɛ ta̱a̱ tëë wi̱i̱ kɔam kɛ jɛ. Ɛn tämɛ ca gua̱a̱dɛ ca yɛ muk rat rɔ̱diɛn. Ram dan ca la thi̱n ca guic jɛ wä jɛn bɛ mal bɛ jɛ nööŋ. Ɛ mal bɛ nööŋ gua̱a̱th mi, ɛ mal mi nyuun ɣöö dɔ̱ŋ ci na ci kɛn dee lɛ nyiny rɛy wec kä Unity State. Ɛn wut pay nööŋ ɛn Riɛk Biɛm, guic kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ni ɛ kuäär mi gɔaa, mi dɔ̱ŋ dee mal dee jɛ nööŋ. Ca ruac mɔ ca jɛ lat Salva Kiir Mayardit kä South Sudan Television, mɛn guic kɛ ni diaal kiɛ ji̱ dho̱r diaal rɛy wec kä South Sudan. Ci Doctor Manytuil ɛn tämɛ cɛ jiɛn kuäärä kä Unity State, ci ben kuäärä diɛn, jɛn dan yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th. Jɛn tëë kɛ run 11, jɛn dan bia kɛp tëë run 11 kuäär kä Unity State. Unity State kɛ kɔr gua̱a̱th mi bɛr lo̱ŋ ci ko̱r ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ tuɔɔk thi̱n. Kam SPLM-IO kɛnɛ South Sudan People Defense Force la dee South Sudan piny Salva Kiir Mayardit. La ran jiɛn bɛ thiay kä kumɛ IO bɛ wä kä kumɛ government mɛn te piny Salva Kiir Mayardit, kä te piny Doctor Manytuil. Nɔmɔ ca guic ni wä dɔ̱ŋ kɔ bi mal bɛ ben ca gua̱a̱dɛ ca jɛ moc kä raradiɛn kɛ go̱r kɛ jɛ ni wä dee mal dɛrɛ tuɔk in thɔŋ mi. Nɛmɛ kɛl mi Salva Kiir Mayardit lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ kuäär mi ti kɛ run 11 cɛ jɛ woc kuäär kä Unity State. Nɛmɛ mi dee kɔn liŋ. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ dee na ruac kɛ kui̱ Gambela. Gambela ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö wecdan. Gambela cɛ tekɛ rik ti ŋuan lat kɛ rut in thi̱n kɛ kɛn kɔn run ti̱ti̱. Ce̱tkɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ kiɛ kɛn kɔn in pay weti. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci lia̱a̱m di cɛ tuɔɔk thi̱n. Kä cɛ tuɔɔk kä ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ɛn mɛn ku kɔn lɛ go̱r ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö Gambela cɛ tekɛ mal. Thilɛ mal yathin. Ko kɛn nɛy ti kɔn tin la ruëc kɛn go̱r nɔ dɔ̱ŋ mi mal bɛ ben rɛy wec kä Gambela. Gambela tëëkɛ dot da̱ŋ dhiec. Nuɔ̱ɔ̱ri a thi̱n, Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ŋuan kɛn ɔ, guur bɛr kä, you know, bɛr guɔ̱r kɛ kɛ Majaŋ, Majaŋ guɔ̱r kɛ kɛ Komo, Komo guɔ̱r kɛ kɛ Opo. You know. Ɛn Gambɛl puɔ̱nydɛ ɛ wec kɛl mi ti buny bä ti kɛ thi̱n bä lɔ ciek naath kɛl. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn ca mal ca nuŋ wec kä Gambɛl ɛ thiec kɛl mi dee wä kɛ ni diaal kɔn ti la bo̱o̱th. Ko mi tëëk riɛŋ mi tuɔɔk rɛy wec ɛ kɛn in kɔn in dee jɛ rialikä. Kä ci jɛn ruɔ̱n in nhiam ni wä bi naath bikɛ nyieny kiɛ bi naath bikɛ li̱w kä Gambɛl. Ci jɛn ruɔ̱n in nhiam bä ni wä bi Nuääri bikɛ li̱w. Nuääri li̱w kɛ ni ciaŋ kä Gambɛl. Dee ku lar ɛŋu mi la ko̱r nɔŋ. Kä ca duɔ̱ɔ̱p nan li̱w na kɛ jɛ ca jalat kɛ. Ci kua̱r kɔn ti wi̱i̱ kɔm ni ci kɛn wec ci kɛn bi jiök li̱w na kɛ kui̱ mɛ. Ala tɛr tëë rɛy wec tɛr cɛ te rɛy kumɛ kä. Ɛ mi la ja guic ɛn ɣöö tɛr tëë rɛy kumɛ kä kua̱r, ci kua̱r thilɛ kɛ tɛ̈ri. Kɛn kua̱r Bär kɛn kua̱r Nuääri ni kɔn in la rik bi na jek kɛn ni kɔn la civilian ni kä la tuɔɔk ni kä ŋa, la tuɔɔk ni kɛ go̱r kua̱ri kɛ go̱r kɛ bi kuäär bɛ jɛny. Mɛ nɔŋ ko̱ri loŋ ɣöö bi raan bɛ jɛny kuäär kä mi ci ŋa̱c ci kuäär ci jɛ jek kä go̱r jɛ bi liɛp ɛmɛ bi ko̱r bi jɛ cak. Bi ko̱r bi jɛ create. Ɛ yɔ mi ci ko̱r ci jɛ cak ɛ yɔ bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bi jɛny kɛ jɛ rɛy kuäär mi naan ti thi̱n. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn yieen naath kɛ jɛ kɛ kärun diaal ɛ ti. Ɛ ben ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ci kuäär cɛ wä wi̱i̱ kɔam bi ko̱r bɛ jɛ nööŋ kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɛny kuäär kä ba lɛ lan dup tin kɔn tin dee mal ɛmɔ dee jɛ nööŋ kɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn kua mal kua kä delay, thil unity mi bee, thil man mi bee rɛy wi̱i̱ kä Gambɛla kɛ ɣöö ri̱w nɛn ti ŋuan go̱r kɛn ɣöö bikɛ jɛny rɛy kuäär kä nɔnɔ. Ko̱mi ɛ thuɔ̱k mi la na ni diaal lakin a go̱r dee mal dee jɛ nööŋ, mal ci ca jɛ nööŋ ni wal. Ci na dee ŋut kɛ mi li̱w na cumɛ ni tɛm. Ko ɛ pek mi di̱i̱t loŋ min ci li̱w loŋ rɛy wec kä Gambɛl ci ɛ pek tɔt. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn mɛ näŋ na ŋa̱c kɛ jɛ kua̱r, kä mɛ näŋ na ŋa̱c kɛ jɛ ni ti kɔn la di̱t tin kɔn cuŋ kɛɛl kɛ kua̱r kɛ kua̱r ci kɛn cuŋ kɛ rɔ̱diɛn. Mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk ɛn tämɛ la cual kɛn ni diaal. Nɛy diaal a cual kɛ cikɛ nɛy the normal people. La cual ni dɔŋ, la cual ni dit. Ɛ kɛn la wi̱i̱ a naŋ kä mɔ. Kä dit kui̱ kɛn duɔ̱ɔ̱p raan cuc na kɛ jɛ rɛy kɛ Gambɛl. Kɛ pek dee ca mɔ kɛ yio̱w bikɛ biɛt. Nɛy ti kɔn ti cuc kɛ ŋuɛn tin kɔn thilɛ lät. Nɛy ti kɔn tin cuc kɛ nɛy kɔn tin thilɛ ciɛ man kɛn thilɛ kɛ rɛy kumɛ kä kiɛ thilɛ kɛ lät dit. Ɛnɔn. Nɔmɔ ɛ ri kɛl andan ɛn yɛr Gambɛl ɛn tämɛ. Mi ku kɔn ben ko Nuɛri ɛŋu mi lɛ kɛn li̱w kɛ jɛ bi kɔn dɛk jɛn ban jɛ mi ŋa̱c ɛn Gambɛl ɛ kɛn ti kɔn tin la Nuɛri kä rodiɛn, lo̱k kä rodiɛn kiɛ nyier kä ro. Ci kɛn mat kä rodiɛn, la dee kɛ duɔr mat kɛl kiɛ dee kɛ duɔl. Duɔp dan dee kɛ duɔl kɛ jɛ. Dee kɛ na guic ɛn ɣöö ɛn wec mi tëëkɛ mat la jɛ a lat kɛ. Duundɛ mi thilɛ mat, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee wec dee jɛ lat kɛ jɛ. Kuan pɛlɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee na ruac ɛ ɣöö bi mal bɛ ben di, mal ɛmɔ ŋot ɛnanɛ. Number one la kɔn a go̱r mi na rɔ mat ɛthin mal bi ɣöö di thin. Mi ci na rɔ mat bä, bi ko̱r in kɔn dɔ̱ŋ dee na dee kɛ yar bikɛ thil. Bi nɛy ti ŋuan bikɛ lat ni ti gɔw. Duundɛ ɣöö ko ti tɛɛr ti thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p naan guic jɛ kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ, cɛ Nuɛri, cɛ kɛ yar loŋ. Ko ci kɛn mal, ci kɛn bi go̱r nɔ bɛ ti wanɛ. Ɛn nɛy ti kɔn cuc kɛ Gambɛl kɛ Nuɛri, cikɛ do̱r diaal. Cikɛ do̱r diaal cuc jɔ, a ba ko do̱r ɛmɛ, i̱ cuc ɛ ce̱tkɛ mɛn cuc Nuɛri. Nɛy ti kɔn cuc kɛ Nuɛri kä rodiɛn ɛ Gambɛl, kä cuc kɛ piny ŋa, piny kua̱r kɛn. Cikɛ bɛr tekɛ riɛk tɔ. Bɛr lɛ, bɛr luäk kɛn nɛ kiɛn. Kuɛr bɛr luäk kɛn bɛr. La kuɛr Nuɛri jɛn dee Nuɛri dee kulɛ luäk. Cäŋ mu kɔn kä lɛ yɔ, thilɛ lɛ ti jɛ kɛ gaat Nuɛri, dee lar nɔ kɛ Gambɛl. Thilɛ lat mi jɛ kɛ gaat Nuɛri. Kɛ lɛ diaal tin kɔn jɛ kɛ bɛr, kɛ nɛn it kɔn Highlander, kɛ ram mɔ dɔ̱diɛn mɔ ci rɔɔdɛ liŋ, kɛ nɛy ti kɔn ti la kua̱r. Kɛ nɛy tin kɔn tin jɛ kɛ kua̱r in thɔŋ mi. So kɛ kui̱c mɔ, Nuɛri cuc kɛn kɛ Gambɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee jɛ mal kap cuɔ̱ŋ jɛ bä. Ci na thik kɛn dee cuc. Kɔ mi ci na rin mat dee rik tɔ̱tɔ̱ dee kɛ kap cuɔ̱ŋ. Mɛn cuc Nuɛri kɛ jɛ jɛ nɛ. Gambɛl, ti Nuɛri go̱o̱l dee kɛ thi̱n. Ti Gaa-jaak thi̱n, ti Gaa-jiök thi̱n, ti Lɔw thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö Gambɛl ɛ la dɛɛkdɛ ti thi̱n ɛnɔnɔ. Ta̱a̱ dan ti thi̱n kɛ jɛ. Sometime dee kɔn la rɔ nɛy ti ku contribute loŋ kɛ nɛy ti kɔn ti Western world. Nɛy ti kɔn ti wi̱i̱n ti go̱o̱l. Kɔn nɛy kɔn ti wi̱i̱n ti go̱o̱l, ti kɛn kɛ dɛɛk mi di loŋ kam ni kiɛn. Cɔ raan rɔɔdɛ ɛ raan cie ŋak. Ɛ raan ba ji̱ thiec ɛ ji̱n gat dhuaar in diɛn. Ji̱n ci ji̱n ɛ ben gat dhuaar in diɛn. Mɛnɛ, party ni kiɛ tin kɔn lat kɛ kiɛ Ethiopia mɛnɛ kɛnɛ. Ideology nan tekɛ na kä Gambɛl ci ideology mi tekɛ Gambɛl ni wän. Gambɛl ni wän mat rɔɔdɛ tëë kɛl. Cɛn mi la ko̱r bee la kädɛ ni mat. Ba tɛmɛ ci dɛŋ mi di̱t cɛ ben tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä nɔmɔ no̱o̱ŋ ji̱ Western world bä ni ri kɔn tin la ran thiec ji̱ ran gat dhuaar ŋa. Kɛ tɛmɛ cä ŋa̱c jɛ ni ti ŋuan ti kɛn dɔ̱ŋ mi ci ben ba lar ni ɣöö gat dhuaar ɛmɛ. Nɔmɔ yɔp ɛ jiɛk. Cäŋ ni kuän naath kɛ kɛ. Dɛŋ na rɔ̱diɛn ba kɔn wee gat dhuaar diɛn kuän. Mi gat jiök dɔ̱ŋ ba kä kuɛn Gajak ba jɛ tuel. Mi Gajak kuɛn Gajiök ba Gajak ba jɛ tuel. Mi lua̱a̱ nɔnɔ tuel na rɔ̱diɛn kɛn mɔ tuɔɔk ŋa tuɔɔk kɛn di kɔn Western world. Ci ri kɔ ci mindset dan tɛkɛ ci mindset mi gua mi go̱r dee jɛ gɛr. Kä Gambɛl thilɛ jɛ nɔ ɛn tämɛ mi go̱r in bia jɛ ŋa̱c ɛ gua min ɛ wä kä bɔn kiɛ kä ŋa̱r kɔn ŋa̱r kɛ kä Ethiopia kɛ jɛn gua̱th. La ji̱ dhuaar ma bi bikɛ ŋa̱r bi ji̱ dhuaar ben bi ŋa̱r cɔl kɛ rɔ̱diɛn ɛnɛ moc kɛ rɔ̱diɛn kɛ ciöt. Ti dit kan Nuäär community ŋa̱r ɛmɛn ŋa̱r kä Gambɛl. Kan mi ŋa̱r bä rɛy wi̱c kä Addis Ababa tin kɔn lan ka liŋ kɛ thuk duel tin kɔn tekɛ ŋa̱r liak na rɔ̱diɛn. Nɔmɔ la no̱o̱ŋ ɛ dɛɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bɛ tekɛ ɣöö kɛ kɔn ci ben rɛɛ kɛ nhiamɔ bɛ tekɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn ji̱ da̱a̱ wi̱c bɛ tekɛ ɣöö yɛn kui̱ yɛn ruac kui̱ yɛn ɛmɛn. Nɔmɔ kɛɛliw dɛɛk mɛ beni. Bɛ kɛn iti kɔn la yio̱o̱ŋ ŋuɔ̱n kɛ raar ɣöö i̱ ca kɔn leny i̱ ciɛ ŋak canɛ ŋa̱r. Duŋ mi lɛ na kɛ ŋa̱r kɛɛl i̱ cɔal i̱ Nuer community. Dee nɔmɔ dee rɛ gɔaa dee Gambɛlɛ dee jɛ jaw ni. Gambɛlɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th in ca jɛ chef. Ɛ dɛɛk ni mɛn tekɛ Nuɛri ni rɛy kumɛ kä dɛɛk kä rɔ̱diɛn. Cäŋ ni mi ci kɛn a latdɛ. Kɛ cɔ cuc na kɛ jɛ thil ram ruac thi̱n. Dɔ̱ŋ dee wä kuäär dan a tuɔɔk ɛ kuäär Gajak. Kä Gajiök cikɛ kua̱r kä Lɔw cikɛ kua̱r. Kä nɛy ti kɔn li̱w na tet kädiɛn kɛ Gajak cikɛ Gajiök kä cikɛ Lɔw. Nɔmɔ yɔ bɛ dɛŋ mi di̱i̱t bɛ jɛ bi nööŋ. Duk mi jɛn la kɛɛl lo jɛn la kɛɛl la kɛɛl. Mi tëë mi ci tuɔɔk ba jɛ kɛp ɛ Nuäri kɛn diaal. Mi tëë mi ci tuɔɔk ba ci bi la ro̱o̱ ram ɛ i̱ ɛ kuäär a i̱ jɛ riɛn ɛ kuäär. Mi tëë mi ci tuɔɔk dee ja kap kɛ lɔc kɛl ɣöö ni ti kɛ Nuɔri. Nɔ. Dee nɛmɛ daa guayɛ daa Nuɔri daa kɛ naŋ nhiam kä dee ciaŋ mi gua daa tuɔɔk dee ta̱a̱ dan li̱w na kɛ jɛ daa rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ mɛ bɛr ti ci kɛn kɔn diaal näk. Mi te kɔn kɛ mat bɛ rɛn tämɛ mi ci ram mi ci li̱w kɛ Gambɛlɛ. La kɔn a thiec kɛ nuɔ̱ɔ̱n nɛnɛ. Ba thiec ni ɣöö kä jɛn a gat cieŋa ɛn gat dan ci li̱w kiɛ wut cieŋa. A jɛn a ba kɔn thiec kɛ nhiam a ca bi lar ɣöö ca Nuɔr ca jɛ näk. Lo̱ la guic ni ɣöö mi ci gat dhuaar mi ci li̱w ca jɛ näk. Ba guic ni jɛ kɛ ɛn ɣöö nɛ tɔ̱ ɛ kɛn bi dɔ̱ŋ bi riɛt ɔnɔ. Ji̱ ram dan kulɛ la kuäär mi dee mi gɔaa lat ci bi go̱r bi rial kä. Kä ji̱n ɔ ji̱n kuäär mi kɛm ni diaal ji̱n ɔ ji̱n gat Nuɛrä mi dee Nuɛr dee kɛ mat. Dikni ɔ bi rɔɔd wä moc kɛ thok juëc. Li̱i̱ bi nɔ mi ci riɛk mɔ cɛ kulɛ tuɔɔk kä ji̱. Bi kulɛ ben la bi kulɛ bi lat. Ɛn ɛmɔ kä ruaadɛ nyoth jɛ ɛn ɣöö ciaŋ mi cɔ lot mi ci Gambɛlɛ cɛ dee tekɛ mal. Ti ti kɛn diaal yɛr kɛn wecdan ni Gambɛlɛ. Duŋ mi dee kɔn rial kɛ Gambɛlɛ dee a gɔaa dee dɛɛk ɛmɔ. Dee a thil. Dee na car kɛ car kɛl mi nyuun ni ɣöö dee mi la riɛk dee jɛ solve ɛn wɛri kɛl. Tin kɔn ti la kua̱r duŋ ni ɣöö kua̱r pa̱nykiɛn dee kɛ rɔ̱diɛn na mɔ kɛl mi di̱i̱t mi la riɛk ɛn tämɛ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ruac kɔn kɛ ta̱a̱ dan pay na li̱w kɛ jɛ kä Gambɛlɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci dec ni ci kɛn nɛy ti la Nuɛri ci kɛn kɛ wä näk kä Makɔt. Ɛ ruac ca lat gua̱a̱th ɛmɛ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ram dan ɛn jak nakä jak nakä ɛ kuäär ni Omod Julu. Jɛ ram dan jak Nuɛri jakä jak nakä kiɛ jɛ ram dan jok dec. Inɔ dee bɛl mɔ tɛt thi̱n ɛn ran dee bɛl kɛ ɣöö jɛ la kuäär la thuɔ̱k. Mi tëëk riɛk mi tuɔɔk dee yi̱k bɛl in kuäär ran te nhiam. Dee yi̱k jɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mɛ näk na ɛŋu mi cia jɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Nuɛri cin ko̱r nhiam. Nɔmɔ dee a bɛl mi wä kä jɛ bɔŋ kuäär ɛ jiök mi lät imɛ ci mi gɔaa ci cuɔ̱ŋ. Na cuc na ɛŋu mi ci nɛɛku cikɛ luäk. Lɛ kɛn a näk ni rɛy rɛɛk, näk kɛn a rɛy ruɔmni, näk kɛn a dee wi̱ni, bikɛ na wee ma̱a̱k, bikɛ na näk. Ɛŋu mi cia ruac kɛ nɛɛku la kuäär la ja jiök. Duŋni ni kɔn la di̱t Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ mi lat kɛnɛ. Ɛn ɛmɔ dee kul nyuɔ̱th ŋu? Nyuɔ̱th jɛ guan wä Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ weak. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ weak kɛ siasa. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ weak rɛy tëkädiɛn ɛn dan tekɛ thi̱n kɔ ci kɛn a go̱r ɔ bi kɛn mi näkɛ bi kɛn a mal woc. Yɔ mi ci pek mi di̱t cɛ kulɛ li̱w bi raan bɛ kulɛ wä miɛr. Tha̱a̱ŋ guäthni mi ca raan ca ni ŋuan ca ku näk bi kulɛ wä kɛc cɛ kua̱rik. But kuäär kiɛ ram mi mɔ tekɛ lua̱ŋ mi cɛ tuɔɔk kä kɛɛl ci bi liŋ piny. Bi go̱r nɛ mɛ dee jɛ kap cuŋ di. Ɛn duɔ̱p ɛmɔ bɛ ta̱a̱ŋdan in dee na ji̱ nhɔk jɛ bɛ ji̱ nööŋ. Rien mi la lar kɛn tämɛ ci di̱t tëëkɛ gua̱a̱th mi ci nɛ thi̱n gua̱a̱mɛ kä jɛn Abu Dhabi kɛ Dubai. Tëëkɛ kuäär mi di̱t mi ni wi̱c jɛ kɛ jɛ. Kɔn dämandan ni Cuɔl Rɛy Dɛŋ. Cuɔl Rɛy Dɛŋ bɛ graduate kɛ jɛn cäŋ 22 kä pay 5 run. Ɛn kuäärdan ci nɛ jɛ kɛ jɛ mɛn cɛ lar. Jɛn mɛ nhiam wa cu cieŋ ɛ la ɣöö ji̱ ram mi moc kɛn jɛ lat. Cieŋni ɛ la kuäär gua̱thdan ti thi̱n. Kɛn ɣöö bi ji̱n ɛ kuäär mi bi na bo̱th ɛ jɛn inɛnɛ. Jɛn i̱ go̱r ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ ŋäth. Ŋa̱th jɛn nhiam rɛy tekä. Ja̱ŋ rot kä ram mi ba ŋäth lɛɛt mi ba ŋäth. Jɛn cu rot jakä cuɛr. Cu rot jakä wään. Cuɛ ruac i̱ cun cun. Lam rot jakä ram mi ba ŋäth. Mi ca ji̱ ŋäth. Mɛn wi̱cdɛ bä bi lat. Jɛn rɛwdɛ. Ja̱ŋ rot kä ji̱n bi tekɛ maar kɛ na. Maar ce̱tkɛ relationship. Bi tekɛ maar kɛn ran. A wec dɔ̱diɛn bi te maar kɛ jɛ, a wec dɔ̱diɛn bi te, ɛn wec ɛmɔ bi te maar kɛ ji̱ kɛ. Mi ji̱ ram mi nhɔk kɛ bi wecdi bä gɔaa. Bi te maar kɛ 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 kɛn i̱ ti kɛn bi ji̱ luɔk kɛ bikɛ wecdi bi kɛn lat. A jɛn ni ji̱n ci yio̱w cikɛ go̱r diɔ̱ɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö bi wec bi jɛ lat. Go̱r ni car ti gɔw. Ci ɣöö ti kɛ yio̱w jɛn bi wec lat ɔ. Ji̱n mi ti kɛ ŋa̱th. Lo ŋa̱th kɛ ji̱. Ji̱n mi ti kɛ maar kɛ ni ti go̱o̱l. Wa wi̱cdi nɔmɔ bɛ lɛt ɛ cäŋ ɛ desert. Ci kä Abu Dhabi kiɛ Dubai. Dubai jɛn ɛ city mi rɛwdɛ. Ala capital city mi di̱i̱t ɛ jɛn Abu Dhabi. Abu Dhabi mɛ ta̱thi̱n tɔmɛ. Ɛ wi̱c mi di̱i̱t. Kä jɛn ɛ desert. Thilɛ piɛ cäŋ ɛ kɛl. Jɛn puɔ̱nydɛ bä. Ɛ liɛt kɛn nhial kɛn mi dɛm thi̱n. Mi ci wä guici jɛ. Lɛn mi desert thilɛ pi̱w cäŋ ɛ kɛl. Cɛ cɛ kɛ dhɔran kɔn i̱ kɔn a Nuɛri kiɛ nɛy kɔn ti kä Africa. Wecdan a wacɛ ni resourceful. Tëëkɛ kuak ti ŋuan, ti kɔn kɛ ley, ti kɔn kɛ diit, ti kɔn kɛ rɛc, ti kɔn kɛ nhial mi dɛm ni cäŋ. Wi̱i̱ kɔ̱kiɛn a ti kä Middle East. Thilɛ nhial cäŋ a kɛl mi dɛm. Thilɛ nyɔc cäŋ a kɛl mi ti thi̱n. Nyɔc ɛ cian ɛn guɔmɛ kä Dubai. Jɛn ɛ nyɔc mi cɔal kɛ cloud seedling. Ɛ nhial mi no̱o̱ŋ kɛ tet, ci nhial jɛ cu dɛm ɛlɔ̱ŋ, cɛ leny ta̱a̱ dan dee nhial dee dɛm kɛ jɛ naturally. Ɛ nhial mɔ cɔal i̱ cloud seedling. Cloud seedling, jɛn puɔ̱nydɛ nhial ba ala pa̱r diaal ba kä ma̱a̱t. Mi ca kä ma̱a̱t i̱ yɔ bikɛ dɛm la nhial. Nhial mɔ rɛy dee tëëkɛ chemical i̱ tin kɔn i̱ ca la thi̱n, tin ku cloud ku kɛ la form, la pa̱r. Mi cɛ kɛ form i̱ yɔ bi kulɛ dɛm la nhial. Nhial mɔ jɛn ɛ lɔk na mi caŋ i̱ mi cia jɛ li̱w. Ɛnɔ. Kɛn i̱ ti ti wecdiɛn kɛ ɣöö a desert ci kɛn go̱r ɛnɔ bikɛ ti kɛ unity, bi kɛn ti bi kɛn lɛl bi kɛn a mat. Ci kɛn bi tɛr ko̱r, ci ko̱r tɛr kɔn kɛ wi̱c thɔŋ mi. Ci kɛn tɛr lɛn ni naan ni kɛ mi lat i̱ cuali lat. Kɔn ti näk naan ni ro̱diɛn mɛ ram dɔ̱ŋ dee wec dee jɛ lät ikä. Tɛr kɛ ɣöö yot ba wä kuël kä na kä community. Kɛn tɛr kɛ mɔ bi na kulɛ bi riaŋ kɛ kɛ. Ɛn nɔmɔ ca wec ca idɛ mi lat. Diɔk di pay lat jɛ tiɛ wa kɛn kɔn dee ran nyuth gɔaa bi wec mɔ bi lɛl bi lat. Ba riɛk jɛnɛ ram mi tekɛ luaŋ mi thil luɔt la La mi ŋua̱dan di la rɛy wi̱c ɛmɔ la ja yɛr. Canɛ dee li̱w kɛ run diaal. Run di ci wä. A tuɔɔk ni kɛ 91 kiɛ gua̱th kuac 91, 1991 a ben kä 2024 mɛ. A jɛ lia̱a̱ kä ruaadɛ kä Nuɛɛri kä ruaadɛ mi ka̱p cuɔ̱ŋ ni kɛ gua̱th Sudan kan South Sudan kan ni jek. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ South Sudan diaal ti kɛn key ta̱ŋ kɛ gua̱th idan. A jɛ näk idan näk bär na cu mɛn tɛm kan tharɛ kan lua̱ŋ kɛ Nuɛɛri kɛ ɣöö kɛn thilɛ kä mat kam kɛ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ cɛr ti gɔw kä gaat ti ci lɔcdin kɛn a pat. Ɛn ɣöö daar thilɛ jɛ lua̱ŋ mi la cɔl kɛ greedy. Dar thil cɛ wi̱c cɛ lua̱ŋ kɛ lätdi kɛ. Ram mi thil mi ŋäcɛ cɛ wi̱c cɛ lua̱ŋ kɛ lätdi kɛ, mi thil cär, mi thil maar kɛn i̱ kɔ̱kiɛn, ram mi ca ŋäth. Jɛn kua lar guɔ̱m kuɛr in i̱ ruac jɛ kä Abu Dhabi. A ram kɛl mi cek mi very important. Dɔ̱ŋ bia thur ŋa bia kɛ nɛn kä cuɔr rɛy dɛŋ mi ca wä kä Facebook. Ca nɛ thuthin kä palace dɛ. Kä kɔn da̱ŋ rɛw kɛ ni di kɔ̱kiɛn. Ala cäŋ ni ji̱n derɛ dual. Question ni da̱a̱n ni cɛ thiec kä ruadɛ. Lɛ diɛn wecdi cɛ ni jiɔ guic ni thurni. La thurni ɛn wecɛ mɛ da̱a̱th cäŋ wec kɛl. Cäŋ kɛl mi thin thilɛ jɛ. Ma ji̱n ti kɔn kɛ pi̱w kä Gambɛla thilɛ pi̱w mi thin cäŋ kɛl. Ti river ti thin la yiër duŋ ni ɣöö thilɛ kɔn, thilɛ mi lat kɛ jɛ. Thilɛ kɔn agriculture mi lat kɛ. Kɔn we are busy, ci kɔn tam, ci kɔn respect. Kä tam in gua̱th ɛmɛ kä jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɛmɛ kä Middle East kua jɛ respect nɔ. Mi ca lar ɔ ji̱n bi ben kɛ thaap bärɔw, exactly. Mi ca lɛ thaap bärɔw mi te 00 bi yik ben kɛ jɛ mi ci bäl jɛ thuɔ̱k. Tam kua jɛ respect guɔm kɔ time is money. Payɛ ben bat tin cä nɛn kɛ ti ga̱y kä ti ca lɛ dee wi̱c. Kä la kua̱r kɔn ti la kua̱r ni wä la kɛn bä kä Middle East bi kɛn bi guic bä Western world wä kɛn kä United States guic kɛn ŋuan wä kä Australia. But bi raan ben kɛ mindset mi thil mi bä bi luäk na. Wi̱i̱ ti kɛ wi̱i̱ ti dee raan dee tëkdɛ dee jɛ gɛr mi cɛ wi̱c cäŋ kä dee na lar duɔ̱ɔ̱p in gua̱a̱ndan di thi̱n. Ci tam ti kä kɔnɛ rɛy wi̱c kä Gambela la gui̱cni dɔ̱ŋ ba ji̱ näk run, ba ji̱ näk mɔl, ba ji̱ näk ni. Ɛn ni mi kɛn tam mi kɛn kɔn ben ko mɛlɛ riɛk security riɛk. Wec guɔmɛ security thilɛ jɛ riɛk cäŋ a kɛl. Tɔ̱ ji̱ raar ti di thil ram dee ji̱ nyɔt ko cameras everywhere. Mi ci mi jiɛk cäk bi ŋa̱c jɛn ɣöö ti cac ni kɛ diaal ti kɛ thi̱n. Jɛn ɣöö ba ji̱ näk kiɛ bi kumɛ bi lät kɛ pek tëëk dukɛ li̱w rɛy thi̱n cɛ. Mistake kɛl mi ci mɛk. Ala kɔn ti kɔn kɛ kuak ti ŋuan ba riɛkdan kɛ bo̱o̱th in kɔn ti nhiamdan. Bo̱o̱th ti nhiamdan mi wä kɛ tekɛ mat. Wä kɛn ŋa̱c ti kɛn kɛ lua̱ŋ. Wä kɛn na pɛl ni wä bikɛ lɛ ni thuk kiɛn kä. Ɛ kɔn wɛri ban ti gɔni kɛn ban lät ti wecdan bi kɔn lat. Wi̱ny mɔnɔ mi lɛni jɛn la company ni la cual ni kɛ bakɛ lät kä. Duno rɛy wecdan ni Gambela. Bɛ jɛ mɛth. Ko cäŋ ci ben lät duɔr ŋuɔt bä. Lat ji̱ jiɛk bɔnɛ rat diɛn. La liŋ ni wä ŋak leny na kä ŋu. Alo a carik. Wec guɔmɛ leny na rɔdiɛn. Tëëkɛ soft work, tëëkɛ hard work ka thi̱n. So mi thilɛ ji̱ paper mi ken in gɔ̱a̱r. Ɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱r. Bik la ni manual work. Kä mi ci gɔ̱a̱r bi ti cɔal soft work bikɛ lat. La lät wi̱i̱ lat kä office. Lo tin ji̱n yuur let to go. Tin ŋa̱ckɛ jɛ ji̱n ci thuɔk la thuɔk luäŋ jɛ mi ci luäŋ. Thilɛ way out kä ji̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ, Gambela go̱o̱rɛ lat, go̱o̱rɛ rialikä. Mi nhiam ɔ mal, safety first. Development ni tɔ̱tɔ̱ ti kɔ̱kiɛn la lat kɛ tɔ̱ bi kulɛ ben. Mi thilɛ safety dee Gambela dee jɛ kulɛ lat dee. Ca Gambela ca jɛ dee lat. Gambela ba jɛ lat ɛn ni mi ci safety cɛ ben cɛ rɔŋ. Kɛnɛ dee bi provide ɛn safety mɔ kɛnɛ dee kɔn la bo̱o̱th. Kɛ bo̱o̱th kɛn tekɛ luaŋ. Ɛn ŋa̱th jɛ ni ram tekɛ power dee ji̱ yar dee ji̱ duec dee ji̱ näk. Kɛ wä tëk rɛy luaŋkä. Duŋ nɔ mɛ la go̱r kɛ ba rialikä ram mi cɛ power kɛ cɛ jɛ use. Kɛ wä cɛ bi dɔŋ thi̱n ba ji̱ yi woc ɛŋu mi ba lɛl run gua̱th dan cɛ ben piny thi̱n. Jɛ na rin kula thiec kɛ jɛ kɛ a ko yar woc a ko lat kɛ lɛn mi lɛt mi cɛ ben piny run ɛŋu mi ba lɛl. Kä kɔn Nuäri thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɔm buɔ̱ni jɛn wec dɔ̱diɛn bɛ wä lim ni good life cɛ kɔn yar already, cɛ kɔn näk kɛ run diaal. Run thilɛ mi dɔ̱diɛn ba nyɔk nɔŋ kɔn rar dɔ̱diɛn ram ba nɔŋ kɔn bɛ lar mi ca kɔn nyuɔn ni kä thilɛ mi cia lar. Bɛ kɔn naŋ nyɔk naŋ run dhieec kɔ̱kiɛn kɛ run bäkɛl tëë kuäärkä. Cäŋ a mal mi nɔŋ li̱w ni na tenikiɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi lat raan cäŋ kɛl. Tëë rar dɔ̱diɛn mi bo̱o̱r kɔm dɔ bäŋ gua̱a̱th ɛmɔ so nɔmɔ bɛ cä mal ciɛ bi nɔŋ rɛy wecdan. Nɛmɛ go̱rɛ mindset mi gɔaa kä gaat ti ci lo̱kiɛn kɛn a pat ci lo̱kiɛn woc kä kuän. But lat wec mi nhiam security a jɛn a go̱r kɛ di provide. Security ci ɣöö ji̱n bi na bi kɛ näk. Ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p dan dee na tek jɛ bi rialikä. Mi nɛy ti kɔn dee wec dee kɛ gaŋ kɛ wäär kɛn cäŋ dee bi kɛ rialikä. Dee rialikä bä ɣöö dee na dee kɛ tɔ̱ɔ̱c raar kɛn diaal. Ram mi ɣöö raan nyɔɔdɛ kä wac jɛ jek. Bi kumɛ bɛ jɛ kɛp. Ɛ nyɔk bi nɛy diaal bikɛ rɔ̱diɛn mat. Run diaal Gambɛl thil ram ci mi tɔ̱ɔ̱c raar. La tɔ̱ɔ̱c la lɛt ciɛ ba i̱ ben ŋuɔt ni yɔ ran. Ko ni dhor Nuɛri pa̱nykiɛn cikɛ riɛn ŋäth kä rɔ̱diɛn. Kä jɛn kui̱ ŋuɔ̱k kɛ kui̱ kuan kɛ kuän thilɛ jɛ kuän cɛ rɔ̱ŋ. Ku kuän lɛ luaak go̱o̱ri ɣöö bi kual kä rar rɔ̱diɛn bi kual bi cam. But ti kɛn diaal kɛ lɛ nɛn kɔn cɛ ruac kɛ wec mi ci kɛn security kɛn jaat ti wanɔ. Ci kɛn wec kɛn jaat jam mi gɔaa la nɛy diaal la lɔcdiɛn la tɛthɛ kä la nɛy diaal la kɛn la puɔ̱nykɛn la kɛn a puɔl. But Gambɛl ɛ thilɛ pual pua̱ny kɛ nɛy diaal kɔn ithin. Cɛ thil duɔ̱m dee kɛ mal nɔŋ kɛ jɛ cäŋ kam ti̱n yin a jɛl kɛ. Duɔ̱ɔ̱p diɛn ba wä kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kuan a päl ɣöö nyieeny kɔn kɛ bɛr kiɛ näk bɛr kɔn pua̱ny Nuɛri kärɔ̱diɛn. Nyier kärɔ̱diɛn kärɔ̱. Nɛmɛ nɛy ti kɔn bi rial kä kɛ bo̱o̱th. Tin kɔn tekɛ buɔ̱m kä mi ciɛ jɛn a Nuɛri kä ti nɛy ti bikɛ gaŋ. Ba kä gaŋ ba resource ba ŋa̱c resource ni kɛ kɛn kɛ tin kɛn tin bi nɛy kɔn a gaŋ kɛn kɔn bi kɛn kul jek thin. Ba riɛk dan jɛn number one enemy kɛnɛ number two enemy kä community dan. Kɛ go̱o̱k gueyni kɛnɛ taap. Nuɛri mi kɛn gaŋ kɛ rɔ̱diɛn la kɛn kɔn a kä go̱o̱k bikɛ tueeth. Go̱o̱k kɔn go̱o̱r kɛn kuän mi cam kɛn ci ɣöö tëë mi luɔ̱ŋ kɛn a kɔn thil mi luɔ̱ŋ kɛn a kɛn mi tëë mi woc kɛn ci kɛn woc ni wal. Ni gua̱th dan li̱w Nuɛri kɛ jɛ la kɛn li̱w jɛ dee kɛn woc. But go̱o̱r raan mi cam kä ruadɛ kɛ go̱o̱k gueyni thil duɔ̱r mi dɔ̱diɛn. Ɛ kɛn kɔn in yar kɛ kuar kɛ kuar wee kɛ ba ji̱ wä gaŋ kɛ bi te kuäär kä. Ba ɣɔk nɛ kɛ bi te kuäär kä. Ni ti ɛ kɛn ti kɔn in yar wee dan lɔ. Go̱o̱k gueyni rɛy Nuɛri yar kɛ Nuɛri kɛ mi dee Nuɛri rɔ gaŋ bi na kɔn tueth kä kɛ. Mi ca gup yɔ puɔ̱ny ɛn go̱o̱k mɔ bi wee na cu. Kiɛ ni mɛ ca lɛt. Kacɛ kacɛ ɣöö ba yɛ wä näk kiɛ bɛ kac kacɛ ɣöö ca yɛ bi näk tekɛ thi̱n. Cäŋ go̱o̱k ɛŋɛ wee te ɣöö ca yɛ bi näk la na wä näk. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn in mi Nuɛri min nhiam kä go̱o̱k guɛny tɔ̱tɔ̱. Mɛ rɛwdɛ. Mɛ bi kɔn ŋa̱c ɛ nyɔk. Kɛ kui̱ kɔ ŋäc kɔn ruac kɔn kɛ kui̱ ŋukä kɛ kui̱ nɛn tin kɔn yar kɛ kɔn. Go̱o̱k gueyni ɛmɛ nhiam. Rɛwdɛ ni tin da̱a̱k kɛ na. But ɛn influence mɛ duŋ dɛɛ kɛn mɛ bee kä ŋu bee kä kɔaŋ. Kɔaŋ ɛ number two enemy rɛy tëë kä Nuɔri. Go̱o̱k gueyni kɛn nhiam rɛwdɛ ɛ kɔaŋ. Kɔaŋ yɛrɛ gaat ti dee wec Nuɔri dee kɛn la dikä. Kɔ diɛw jɛn tämɛ thil ram la sɛp lɔŋ kä Nuɔri kɔn dial. Youth dee lar musician ni, pastor, leader, math kɛn kɛ kɔaŋ. Ɛn kɔaŋ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ ɛ enemy number two. Kɔaŋ mi ci math ca cäri gɔaa pɛl la ja wuɔci. Kɛ kɔaŋ ni kɔn math dee kɛ kɔaŋ ni dit tha tol. Bira. Kɔaŋ bor. Kɛn diaal a ti yɛr kɛn wi̱c na. Bi mi jiɛk mi ca dee la̱t a ram mi tek wi̱cdɛ bi jɛ la̱t. Bi guic ɔn ɛmɔ ci mi jiɛk bi guic jɛ mi gɔaa. Mi ji̱n jiäk nɛy ni mäth ɛ kɔaŋ rɛl lat kɛn tëë lia̱a̱ iliw na kɛ jɛn wal. Inɛ mëëdan ci nɛy nyieny kɛ ciɛ ŋak. Mëëdan ci nɛy ciɛ ŋak ci nɛy kɛ joc ci nɛy kɛ duec ci nɛy raandun ɛ gua̱a̱m. Bikɛ jiäk bä kä nɛy ti kɔn in mäth kɛ kɔaŋ iŋu ŋu mëëdan mëë nak jɛ ta̱thi̱n. Mɔŋni kɛn wi̱i̱ kɔaŋ gua̱th ŋu ŋu mëë nak jɛ nak cua wä bär nɛnɛ cua lel nɛnɛ. Ɛn kɔaŋ ku idea ni ti jiäk ku generate ti ci wä ti la pass. Ɛn ɛmɛ jɛ ɛn da̱a̱n yɛr naan tämɛ. Ɛn täämɛ ci ŋuɛ̈tni Nuääri cikɛ wä thi̱n. Mäth kɛn kɛ tap cɔal kɛ weed. Mäth kɛn kɛ mi cɔal kɛ li̱i̱n. Math kɛn kɛ mɛ tin cɔal kɛ tramadol. Tramadol mi ci math la jay la rɔ la jek ɔ ti wec dadiɛn. Di rɔ guic ɔ ti kɛ United States. Di rɔ guic ti kɛ Australia. Di rɔ guic ɔ ji̱n ti kɛ Middle East. Kä ci ti thi̱n. Bi jakä ɔ bi ji̱ moc kɛ ti ŋuan ti tekɛ ji̱. Di kulɛ kɛn di ci yɔ̱ŋ. Naŋ ji̱ wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. Cɔl rɔɔdu ben ɣöö ɛn cɛ wä kɛ Illuminati. But all this thing ɛŋu ɛ tabadan ci mind du cɛ jɛ yar. Nɛmɛ ti̱ti̱ kɛn diaal yɛr kɛn Nuääri. Ɛn täämɛ cɛ wä kä ŋuɛ̈ni Nuääri tin kɔn dee wec lätdikɛ math kɛnɛ tap kɛnɛ kɔaŋ. Thil ni lät kɛnɛ, that's it. Kɔn kɔaŋ mi ci math. Thim wä yɛr ɛ ŋi̱th kä ju bɛ ji̱ stimulate. Cäŋ guici jɛ dɔ̱ŋ yɛ mi dee ti thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔni mi ci ti thi̱n mɔ bi guici wä tëë thi̱n. Tëë mi wä jɛ rɛy ŋi̱th kädu. Jɛn ca lar kɔn a baŋ i̱ rɛt ɛ jɛn i̱ ŋuɛt mi ci yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ mi cɛ wee yal rɔɔdɛ kɛ mac. Wala ti jek la kal dɛ lo cɛ jaŋ jɛ mi lɛ dɛ mɔ i̱ mi jek. Kɛn ti kɛn diaal kɛ ti go̱o̱r dee kap cuɔ̱ŋ kä Nuäär kɛɛliw in general ɛn gua̱a̱th ti kɛ thi dɔn. Mɛn jɔak jɛ nɛ ji̱ Western world ti la Nuäär tin kɔn cieŋ wi̱i̱ muɔ̱n di kɔ̱kiɛn. Ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛ kɔn diaal Nuääri tëëkɛ South Sudan tëëkɛ Gambɛla kɛɛliw cuc kɛn. Kä cɔ cuc kɛ kɛ kui̱ŋkä. Cuc kɛn kɛ thil leadership kä mi gɔaa. Thil ram mi bo̱o̱th kɛ mi dee kɛ jiök i̱ wianɛ la Nuääri. Go̱o̱r kɛ ram mi kukɛ lead kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ci ɣöö ji̱n warrior kɛ ram mi warrior mi ji̱ nɛk nath bɛ ŋot ɛ bä run. Ram mi näk mi bä bɛ lɛ tekɛ nɛ kɔ̱kiɛn te bi nyieny kɛ ji̱ nyɔk. Ala kɔn ci kɔn go̱o̱r ko̱r banɛ nyieny kam ni kɔn. Kɔn go̱o̱r kɔn ram mi bi nath bikɛ mal. Ram bi mal kɛ yath piny pany ɛ läŋ ni puɔ̱ny nath ɣöö ana tekɛ mal.